Alors, en cet endroit. Je n'ai pas de place. Boram me pousse dehors, regarde. Oh mon Dieu, c'est une vraie pastèque. Pour être honnête, oncle Doshi vient de mettre une pastèque dessus pendant qu'on colorie. Vous avez été dupés. Quoi qu'il en soit, aujourd'hui, nous allons manger de la pastèque et faire aussi un slime à l'intérieur de la pastèque. Maintenant, coupez en deux. wow, c'est une pastèque. Mangeons. C'est vraiment délicieux. En fait, Boram, il faut manger de la pastèque entière si on veut faire du slime. Tu penses qu'on peut le faire? Mangeons-le d'une seule bouchée. Comme ça, bien. C'est une bonne idée. Essayons. 1, 2, 3. Terminé. J'ai trop mangé. Nous pouvons l'utiliser comme casque. Nous pouvons même l'utiliser pendant une guerre. Moi aussi, je vais essayer. On peut se cacher à l'intérieur des forêts comme ça. L'ennemi est apparu. Prends mon épée. La pastèque a l'air bien mûre. Tapons dessus. Tonton. Nous ne sommes pas mûrs du Oh mon tout. Dieu. On va faire un slime à l'intérieur de la pastèque vide. Faisons un slime parfait. Boram, boram. Est-ce de la colle? Oui, de la colle grande capacité. 1, 2, 3. Ouh. J'ai un bon pressentiment aujourd'hui. Puisque la pastèque est rouge, utilisons de l'encre rouge. C'est vrai. Je pense qu'on va réussir aujourd'hui. Oh, il ressemble à une cerise. Oh, ils sont vraiment bons. C'est cool. Il faut en verser beaucoup plus. Nous allons nous faire échouer si je n'en verse pas beaucoup. Yes, beaucoup plus. Ça ressemble à de la chantilly. Ce n'est pas de la nourriture, c'est de la crème. Nous avons presque fini. Veux-tu en verser un peu plus? Merci. Arrête. Tada! Regardez ça tout le monde. Regarde ça. Oh mon Dieu, regardez ça. C'est une jouent avec. Qu'est-ce que c'est que ça? Regarde la forme bizarre. Boram, et si on faisait la ressembler à une vraie pastèque? Je vais essayer à l'intérieur de la pastèque. Regardez les grains de pastèque. Oh, je ne pense pas qu'on y comprendra dans le panneau. Trop de graines. Trop de graines. Aujourd'hui, nous avons fait une pastèque avec un slime. Voyons si nous avons fait un bon travail. Que diriez-vous d'appeler l'oncle Doshi et d'essayer de le tromper? Oncle Doshi, venez manger de la pastèque. Attends. Oh mon Dieu, ça me ressemble pas à une pastèque. Oncle Doshi, viens manger de la pastèque. D'accord. Cette pastèque a l'air incroyable. Mais pourquoi? Oh, je veux dire ça. Qu'est-ce que c'est?
Pour être honnête, oncle Doshi, ce n'est pas une pastèque. C'est un slime. Ah, cool! C'est vraiment génial. Je pensais que c'était une vraie pastèque. C'est cool, non? Bonjour, vous avez réussi à faire un slime aujourd'hui. Oui, la dernière fois, c'était un échec. Mais aujourd'hui, ils y sont parvenus. Alors, la prochaine fois, faisons un slime encore meilleur et plus drôle. D'accord. Au revoir. C'est vraiment amusant. Où es-tu, Boram? Je vais l'agrandir. Je pensais que c'était une vraie pastèque.